Bon nochi, bon nochi tur hende presente. En berdad mi tin algun cos di papia y splica. Mi a pone na mi riba Facebook mi pensamento con e aña aki a bay. Mi ta kere nos tin un festival di tumba, nos tin 46 aña ta haciende. Ta algo serio, algo cu ami a tuma over di mi papa. Ku ta un di e promé pioneronan di e Festival di Tumba. Ami ta di dos generashon, mi ta kere un poco Gibi Durán ta di dos generashon, nos tin algun di dos generashon tambe ta bezig. I loke mi a mira e ultimo dianan tumando lugar riba nuestra rednan sosial no ta kosnan serio. Esei a preocupa mi, mi ta bisa nos tur tene nan serio, nos tin nos trabounan diario, tur e branding partners tambe ta serio. Anto mi ta kere tur hende ku ta partisipá i nan fanátikonan tambe mester komportá nan mes serio. E un momento ku mi a bisa mi ta kontemplá pa retirá, ta kostero ta hima papia. Pasobra mi ta siente kos aki 25 aña kaba i e don ku mi tin ta esei mi tin. Mi bo yuda, mi no kit'é, mi bo bend'é afó. I mi a haña masha masha hopi reakshon, mi a gradisí tur tur hendenan ku a reakshoná riba e loke mi a pone. I mi ta kere nos tur tin ku tuma e kos un ratu na serio, fria e kabesnan. Pone tu kabes na friu anto tuma e kos na serio. Ora nos ta hasiendo algu desente, nos tin un miembro di hurado desente ke presentá, un huradonan kompletamente nobo ke presentá, nos tin ku respetá nan opinion. Si aña aki mi a gana, ya, ta mi meresé, otro aña si otro hende gana, e meresé. E don ku mi tin si bo por kit'é fi mi. Pone esei mi tin e kaba i mi ta kere de publiká entrante mañan tur e rèkòrdnan ku mi tin di Festival di Tumba ku ta masha hopi mei. Un danki na Corafa na e tambe ku a yuda mantené nan tur. Pa splika tur hende ku ta hopi aña di lucha tin. Ku mi dieseis aña mi a kuminsá i akinan mi ta pará 46 aña mi nan ke bai bezig ku e festival. Loke mi ke bisa tur esnan ku a hoop ku lo mi retirá. Nan di ku wara un tiki mas. Bo tin ku bini, bo tin ku bini sportief, desente, ku étika, gana grava di kolina, bai ku bo premio, mi mes ta para kinan bati man pa bo, manera esei bo wasi pa tur hende. Bon, nos no ta retirá pasobra hende ta spanta hende, ami ta den goso. Pero respetá si e organisashon. Tur e branding partnersnan, hurado, prensa tur hende ku tei, e respetá nos tur akinan den serio. Esei p'esei mi a pone mi punto pa tur hende komprendé e no por sigui asina. Un hende un hende ku ta un pilá mester sali bisa algu pa para e diskushon. Anto e ora ei tur hende por sigui den mes. Awor aki nan por sigui kritiká bai kuantu ku nan ke, pero bo tin ku bin gana mi, dia mi retirá mi ta retirá ku mi kara na laira. Bon, danki pa tur hende.